Hello, good morning, my viewers. God bless you. How are you? How has it been with you guys? I miss you guys a lot, you know. Yes, I pray that the Lord will continue to protect you and your family in the name of Jesus. After this COVID-19, we are going to celebrate, all of us, in the name of Jesus. Nobody will die in the name of, as much that die, may their soul rest in peace, and may the Lord console their family in the name of Jesus. Yeah, please, before I proceed, remember to give me a thumbs up, like, comment, and remember, please remember to press the red button side so whenever I drop a video, you can be notified. Thank you. God bless you all. Yes, I come back now, come talk about Abba Kyari death. Chief Star Abba Kyari, Abba Kyari, may his soul rest in peace. Actually, when people just dey like rejoice concerning the man's death, I no go blame them. Other way around, I go say we are all woman. Yes, because there's this Yoruba proverb I want to say that Baba ń jà bí ká kú kọ́. It's like probably if we are fighting, doesn't mean the person should die. Yes, because even if you see say God just say he doesn't come for the righteous, but or the unrighteous. You understand? Yes, God say, but he no want the death of the sinner, but for them to repent. And let's say the man, nobody should pass. We are not passing judgment, but when I look in video or when I look when he died as Nigerian, the Nigeria were really celebrating about his death. They were just celebrating. Everybody was happy. Hey, Abba Kyari is gone. Abba Kyari is this. Abba Kyari. Although he has his own family, I just pray may the Lord console his family too in the name of Jesus. But wetin when I dey watch the video, wetin come dey like, wetin dey come my own mind be say, like, almost everybody wey dey talk concerning this Abba Kyari, they just dey like judge am. Nobody talk good things about am. Nobody like mix am say, oh no, nobody. That is why what I'm driving at is wetin I dey try to talk be say it is good to do good. Yes, even the Bible say love your neighbor as yourself. You understand? No be say I dey pass judgment to anybody. I was just saying that if only the man has done well, everybody would have been sad, like, oh, Abba Kyari, Abba Kyari. And the way they are just judging him from this earth, I don't know what will happen in heaven. The Lord have mercy on him. Then another thing is that it's good to do good in this life. And it depends on the kind of parent we have, like the kind of parents wey give birth to us. It's good for our parents make dem dey do good, make dem dey do better, better thing. Because these things now, as this man just go, nobody apart from the cabal dem, nobody send am, nobody. If you like make e die, if you like make e no die, like nobody just, everybody, as in, everybody just dey happy for him death because he no do the right thing. He no do the right thing. But I pray say for that one, make God just forgive am, because upon all the money, all the cabal, all the make dem chop am, chop am, chop am. When I watch the man burial, when dem wan carry am, when dem dey bury am, nothing follow am o. The only thing wey I see wey follow am na white cloth wey dem take cover am. So that one teach us say this life is vanity upon vanity. If you dey see wetin dey happen, say see Dangote, see Otedola, dem still dey find money. This is one thing we no know about this life, that you can never see, you no go ever see man wey get money go say, oh, I no need money again, I dey okay. Na lie. Till dem go enter their grave, dem go still dey find the money. So as for we wey we just dey come now, we just dey, make we just say, make we just ask for God the little wey e fit do for us, wey be say no go give us, wey no go make us go out of his own, out of the God's words, out of God's, you understand? Wey go make us to dey misbehave, say no be we go dey control the money, na the money go dey control us. That is how it's supposed to be for we Christians, yeah, and other people that have not given their life. That is how it's supposed to be too. So that one is by the way. And another thing I want to say concerning these hoodlums, all these 1 million boys for Nigeria, I blame them, and I did not blame them all the way around. Why? Because these boys dey hungry. No be everybody get the fear of God, and no be everybody get shame. You understand? Some people dey say they get shame, like, ah no, if I do this thing, they come catch me, or person see me, how I go take feel? Many things, you won't do anything bad come their mind, they no go wan do am. So, but some boys, they no care, they wan eat, those guys wan eat. And other people say, like, I want to call am, people say don get plan already, they don dey think of how to dey rob already. Come see this opportunity, come kuma use am dey rob. So wetin I go advise the boys be say, Even though say una wan rob, una know these people wey dey top, only say una no go fit reach there. I understand una, una no go fit reach there because the security, all the police supposed to dey protect all we citizens for Nigeria, just not common people like us. They don dey for all these ministers, House of Assembly, all these don dey, they don, and they stand with gun for the, so no how una go take reach there. But abeg, make una still consider all these we people, poor people like you people, like we wey be say we just dey manage am. Make una abeg, make una stop this robbery. Make una stop this. God will provide help for una. It's better make una go meet somebody wey say, "Ah, my brother or sister, abeg help me, something to eat." It's better make person beg, make dem give am than see the way dem dey do, see the way dem dey kill people, dey rob people, and even dem come catch dem to both for Lagos State, for Agege, Mushin. If dem catch dem, the way dem dey butcher dem, the way dem dey do dem, some of dem die. Just imagine, because no be COVID-19 kill dem o. Hunger kill dem, because if no be say some of dem dey hungry, dem no go dey for street to dey rob. That is just the truth. Dem no go stay for street to dey rob. May God please have mercy on those that are dead. And I pray, and I wan talk to our government. Abeg, abeg, na in the name of God, make una try help Nigeria. Make una put small money from their account, give them money. Everybody get BVN. Who no get, make una still try, still find how to give them. And even all our rich men, dem dey try. Some of them, all the celebrities, the actors and actresses and the singers, they are trying their best also. Make the government too do something. Abeg, God go strengthen una in the name of Jesus. And I hear say this, hey, something come to my mind. Abba Kyari burial, when I watch am, there's this part, I will show you the video. You see am, there's this particular man wey be say this overall wey dem wear to dey bury person now to prevent themselves from coronavirus, from getting infected. That thing, the man, after they don bury the man, you couldn't believe say the man just park for one road, dey remove the thing. Remove am. No be say e come remove am carry am o. E no remove am carry am. E carry the thing, leave am, e pull am for road there. And you know say all these northerners, their brain na back most of them dey. Somebody go carry am now, wear am, you say you wan preserve yourself from coronavirus, which e don get am be that. And even if you watch Abba Kyari burial, people just upon once they cover their nose, na so they choke theirself, choke theirself. And if na other Nigerians wey be say police go just dey beat them say, wetin they do for outside, isolation. Abeg, all those wey dey gather themselves now, wetin you think say go happen? Because many video wey I dey see now for northern side, wey be say many people don dey die now for northern side now. Because I watch one again, wey be say they dey play match. This one dey say everybody dey indoor, they dey play match. People full dey watch the match. They dey no mask, nothing, nothing. I just pray make God just help Nigeria, make they realize wetin dey, they no really know wetin dey go on at all. They think everything na play. May God open their eyes and give them wisdom in the name of Jesus. And another thing wey I wan talk about na be say this mask wey the governor Ogun State, Babatunde Sanwo-Olu, say that make dem dey use face mask is compulsory. This one wey people never see money take chop, even one meal a day they never fit. Na im dem wan go buy face mask. Abeg, my brothers and sisters, like now, say I get small money like 200 naira, and I never chop, and some go get children. Na expect me make I carry the money go buy mask. I know say na for my own good, but na when belle full, na im person go dey think of other things. Abeg, make government just do something, make dem share the mask for them, make dem share am, at least make dem share so that e go be say, even though I know say no go reach everybody as usual, everybody know that one, but at least out of 100% of Nigerians, if 95 can get, the remaining 5 can still struggle to buy. Yes, abeg, make una try help us. Make Nigeria, make dem share. No be the one wey be say China bring o. No be China mask make dem share for outside. Because if na me, na remember say before this thing now, as I talk to you now, COVID, the people wey get this infection now for Nigeria now, they don dey go 660 something, probably 665 people now. They say one and some something recover, so almost 20 something don die. And I remember say before this China come, this thing na just about, I think 100 and something na im get am. But now China don come, the thing don speed, e dey go 1,000. Wisdom is profitable. Nigeria, make una shine una eyes. This China wey be say the way dem dey treat our people for China, I get the video, I will still find the video, send am for una. The one wey I see, I go see am. If I still see some, I will still send am. Wey dey treat our Nigerians for there like animal. E get one thing, ah, I wish I can see that one to put for you people. They get like showroom for China wey be say they come use each black person take compare monkey, gorilla, lion, tiger. That's why they take them, they draw them together for the this thing. See Nigeria, see human black, see the. And na those people na go say na e love us, wan come help us for Nigeria. Americans, UKs, France, Germany, Spain, wey dem get this thing wey be say their own debt plenty, Italy, dem no tell China make e come help them o. I no know how many people dey Nigeria wey be say the Nigerian government just dey wan kill Nigeria. And make I tell them the truth, if una kill Nigeria, nobody una go rule on top. Except the dead, na im una go dey rule for. Abeg, if that one dey possible, abeg, make dem do something. Abeg, make this China go back to where they come from. We no need them. God is our strength. Na God dey protect us for this country, for Nigeria. It's only God that can protect. Make dem leave them. We Nigerians, we believe in God so much. We serve God so much. I know that God will never leave his own people, because Nigeria is our own Israel. It's our own Israel. It's our own Jerusalem. Abeg, na wetin make me come out be this. And if there's any update concerning the virus for abroad wey dey so, like American, Europe, Japan, the thing still dey go on. E get one place for America wey I hear say dem no wan see where to bury their loved ones. So we put am inside house, go decay. Some go dey, some throw. I wish I have the video. Some throw their loved ones inside cup. Then some go throw am for streets. Because there's nowhere, they can't bury them anymore. They are too much. But we will just continue to pray. I pray the Lord will have mercy upon us, upon each one, and upon the world, upon the nation. His blood that is shed on the cross of Calvary will cleanse us, will erase all this plague in the name of Jesus. And please hold on to God. He's able to do exceedingly abundantly more than we can imagine. I know with God, all things are possible. But with man, nothing is possible. Please hold on to God. I know at the end of the day, we are going to dance. That day, my video, na dance we will take celebrate. No worry, all of us, nobody will die in the name of Jesus. I pray for all your family. You are soaked with the blood of Jesus. No infirmities, no disease shall come into your dwelling in the name of Jesus. As much as we are the children of God, we don't have to fear. Take fear out of you. No. He said we shall not die, but to live and testify the glory of God in our lives. So don't be fear. Don't fear. Hold on to God. Lord bless you. Please remember to subscribe, like, give me a thumbs up. Please, please, please. Love you. God bless you. Shalom.